Բարեւ ձեզի, սիրելի քոյրեր եւ եղբայրներ, կ'ուզեմ այսօր ձեր հետ համարով մը սկսիլ, Եսայա 43:2, որ կ'ըսէ. «Երբ ջուրերէն անցնիս, ես քեզի հետ պիտի ըլլամ, երբ գետերէն անցնիս, պիտի չընկղմիս, երբ կրակի մէջէն քալես, պիտի չայրիս եւ բոցը քեզ պիտի չբռնկեցնէ»։ Այսօր պիտի ունենանք դարձեալ յատուկ հարցազրոյց մը Աստուծոյ փառքին համար, եւ շատեր աւելի պիտի հասկնաք այս համարին իմաստը, մանաւանդ երբ կրակին մէջն է, եւ երբ որ կրակի մէջն է հաւատացեալը, Աստուծոյ զաւակը, ինչպէս բոցը չի բռնկեցներ, ինչ որ ալ ըլլայ իր կեանքին պայմանները։ Ուրեմն, իմ հետս է այսօր Լարա Փալանճեան Սիլվերմեն։ Բարի եկած ես, Լարա։ Շատ շնորհակալ եմ, Կարինէ, ուրախ եմ։ Կ'ուզեմ համառօտ կերպով ներկայացնել Լարային։ Լարա Փալանճեան Սիլվերմեն հայազգի ամերիկացի հեղինակ, բանախօս եւ նախկին փաստաբան է։ Ծնած է եւ մեծցած է Միացեալ Նահանգներու մէջ, հայ քրիստոնէական ընտանիքի մէջ։ Փոքր տարիքէն սիրած է ուսումը, գրականութիւնը եւ երաժշտութիւնը։ Աւարտած է հեղինակաւոր Սթենֆորդ համալսարանի իրաւաբանական դպրոցը եւ դարձած է փաստաբան։ Իրաւաբանական ուսումը աւարտելէ ետք Լարան սկսաւ աշխատիլ որպէս դաշնային դատախազ, federal prosecutor, եւ ան երիտասարդ տարիքին հասած էր իր երազած ասպարէզին։ Ուրեմն ամուսնացած է Մեթ Սիլվերմենին, ունեցած են սիրային կեանք մը, եւ որ հիմա պիտի լսենք Լարայէն իրեն կեանքին կենսագրութիւնը, իր կեանքին պատմութիւնը, չեմ ուզեր շատ բաներ ըսել, որպէսզի բոլորիդ ալ անակնկալ մնայ։ Բարեւ, Լարա, ես պիտի ուզէի, որ դուն քու քուկին վկայութիւնդ պատմես մեզի, առաջին առթիւ ինչպէս Տէրոջը ճանչցած ես, ինչպէս մեծցած ես Ամերիկայի մէջ, քու հաւատքի կեանքդ, հիմա ժամանակը քեզի կու տամ։ Շատ մերսի, Կարինէ, շատ ուրախ եմ, որ այսօր ձեր հետը կը խօսիմ կոր եւ շատ շնորհակալ եմ, որ ինծի աս առիթը տուիր, քանի որ վկայութիւնս Աստուծոյ փառքին համար է։ Դուն ըսիր, որ ես Ամերիկա ծնած եմ, շատ ուրախ մանուկ մըն էի, կ'երգէի, կը պարէի, միշտ կը խօսէի։ Շատ ուրախ էի, ժպտուն, շատ աղուոր մամա պապա ունէի, բախտաւոր էի եւ մէկ հատ քոյր, ինծմէ 5 տարի մեծ, եւ դպրոցին մէջ շատ, you know, կ'աշխատէի, աշխատասէր էի, միշտ կ'ուզէի գործ ընել եւ հայկական եկեղեցի մը մէջ մեծցայ եւ, you know, Սուրբ Գիրքը կը կարդայինք եւ, you know, աս մթնոլորտին մէջ մեծցայ։ Եւ Աստուած ինծի տարիներ յետոյ քաջալերեց, որ փաստաբան ըլլամ, արդէն ըսիր ժողովուրդին, եւ անոր վրայ Stanford Law School գացի Քալիֆորնիայի մէջ, եւ 3 տարի սորվեցայ, աւարտեցի, եւ 5 տարի փաստաբան եղայ մեծ law firm-ի մէջ, եւ երկու շատ նշանաւոր դատաւորի մօտ աշխատեցայ։ Ոչ հիւանդութիւն ունէի, շատ ուրախ եւ զօրաւոր էի, եւ միշտ քրիստոնեայ ամուսին կ'ուզէի, ասի շատ աղօթքներուս մէջն էր։ Եւ Աստուծոյ, you know, կ'աղօթէի, որ հաճիս ինծի երիտասարդ մը բեր, աս երբ որ, you know, 20 տարեկան մինչեւ 30 տարեկան։ Յետոյ 30 տարեկան դարձայ նէ, մէկ անգամէն հիւանդացայ, հոս կը սկսի վկայութիւնս։ Շատ տարօրինակ էր, you know, նոր գործ մը սկսեր էի իբրեւ դատախազ, ըսիր։ Եւ այդ գործին, այդ գործը միշտ կ'ուզէի դիմել, եւ Աստուած ճամբան բացաւ, բայց 2 շաբաթ յետոյ մէկ անգամէն շատ հիւանդացայ եւ չգիտցանք ուրկէ եկաւ աս հիւանդութիւնը վրաս, ասի 8 տարի առաջ էր, you know, այսօրուընէ, եւ թիւ 218-ին։ Եւ շատ շուարելիք էր, քանի որ առաջին 30 տարին կեանքս շատ առողջ էի, եանի հեչ դեղ պիլէ չէի առած։ Բայց մէկ անգամէն հիւանդացայ գործիս մէջ եւ պէտք էր տուն գայի, 100 հատ դոկտոր գացինք, ինչ կ'ուզես դեղ, ամէն ինչ փորձեցինք եւ դոկտորները ըսին, որ ասիկա ականջիս հետ կապ ունի, քանի որ իմ հիւանդութիւնիս մէջ ամէն ինչ կը դառնայ կոր աչքիս առջեւ, անգլերէնով vertigo կ'ըսեն, չեմ գիտեր եթէ, you know, մտիկ ընողները Գլխու պտոյտ։ Հա, գլխու պտոյտ։ Եւ հիմա ալ կը դառնայ կոր, չէք կրնար անդրադառնալ, բայց ստիպուած եմ հիմա վեր նստիլ, որ աս վկայութիւնս տամ։ Եւ աս հիւանդութիւնը ականջէն կու գայ, հեչ չէի գիտեր ասի, քանի որ ականջը կ'ըսէ խելքին, որ ուր է դիմացինը, ուր է ամէն ինչ աշխարհին մէջ, բայց իմ ականջներս սխալ նշաններ կու տան կոր խելքիս։ Բայց այն ատեն 10 ամիս փորձեցինք աղէկնալ, փորձեցինք կ'ըսեմ կոր, քանի որ մամաս, պապաս հետս շատ կ'օգնէին կոր, եանի, բայց բան մը չեղաւ, դեղերը չօգնեցին եւ ստիպուած եղայ որ գործս ձգել եւ շատ ցաւալի բան մըն էր ասիկա, քանի որ շատ երազներ ունէի, կ'ուզէի հոն աշխատիլ տարիներով, բայց պիտի ըսեմ ձեզի, որ Սուրբ Հոգին իմ հետս էր այն ատեն, քանի որ օրը որ պէտք էր, ասի շատ հետաքրքրական է, օրը որ պէտք էր ես որոշէի, եթէ ետ գործիս պիտի երթայի կամ ոչ, Սուրբ Հոգին ինծի խօսեցաւ եւ ըսաւ, որ ինծի վստահիր, գիտեմ որ ասիկա շուարելի բան մըն է, գիտեմ որ դուռը բացի, հիմա կը գոցեմ կոր, բայց ինծի պիտի վստահիս։ Անկէ յետոյ ամէն ինչ աւելի գէշցաւ։ 3 տարի լրիւ աս անկողինին վրայ պառկեցայ, իմ ետեւս անկողին մը կայ, աս իմ սենեակս է, աչքերս փակ, մամաս ինծի հոգ կը տանէր ամբողջ օրը։ Չէի կրնար շարժիլ ոչ գլուխս, ոչ մարմինս, եւ 1000 դոկտոր բերինք տունը եւ, you know, չի կրցայ քալել, պէտքարան երթալ, չէի կրնար պիլեմ նստիլ, քանի որ ալ աւելի կը դառնար։ Եւ այսօր դեռ անանկ է, բայց հիմա գոնէ blood pressure, ինչպէս կ'ըսեն, blood pressure-ս, Արեան ճնշումդ։ Yeah, ճնշումս գոնէ նոյն տեղն է այսօրերս, բայց մամաս ինծի կերակրէր, պապաս ալ առտու, կէսօր, իրիկուն, եանի շատ գէշ էր վիճակս։ Եւ Աստուած հետս էր այդ 3 տարիները, բայց ցաւը շատ գէշ էր, կրնաս երեւակայել, եւ տահա գէշ է այսօր, չէք կրնար կոր տեսնել, բայց ցաւ ունիմ հիմա։ Եւ հիմա 8 տարի եղաւ, բայց հիմա գոնէ կրնամ նստիլ, քանի որ ըսի ձեզ, you know, ճնշումս կայուն է, բայց եւ չենք գիտեր ինչու այդ փոփոխութիւնը եկաւ, որ գոնէ աս վերջին 4 տարին կրնամ կոր վեր նստիլ, կրնամ քալել հիմա, բայց դժուար է։ Եանի մի քանի ժամ կրնամ, յետոյ ետ կը պառկիմ, like, 4 ժամ, յետոյ ետ վեր կը նստիմ 2 ժամ, եթէ կրնամ 2 ժամ, օրէ օր տարբեր է։ Բայց մտածեմ ինչ պիտի ըսէի, բայց Այսինքն, երբ որ սկսաւ քու հիւանդութիւնդ, Լարա, բայց դէպի առջեւ ենք, նոյնը, այո, 3 տարի մնացիր, չի կրցար նստիլ, Հա։ բայց հիմա շատ աւելի լաւ ես։ Լաւ, գոնէ կրնամ կոր նստիլ, այդ խելքի դարձունքները նոյնն են, բայց քանի որ չեմ մարիր կոր, երբ որ վեր կը նստիմ, անոր վրայ Աստուած կ'օգնէ կոր, որ քալեմ։ Հասկցա՞ր, բայց դեռ ամէն ինչ կը դառնայ կոր։ Okay։ Բայց աս վիճակին մէջ Աստուծոյ հետ կը կռուէի, կ'ուզեմ ասի պատմել, քանի որ կարծեմ, you know, կ'ըսէի, ինչու ինծի աս փորձութեան մէջ կը տանիս կոր, հասկցա՞ր, եանի ինչու չեմ լաւնար կոր, 1000 դոկտոր բերինք, դեղերը չօգնեցին, ո՞ւր ես, ե՞րբ պիտի օգնես, եւ շատ գէշ վիճակ մըն էր, եւ ամբողջ եկեղեցիս ինծի համար կ'աղօթէր, բոլոր հայերը, քրիստոնեաները, եւ 15 քիլօ նիհարցայ, ատ ատենը որ անկողինին վրան եմ, եւ դեռ քիչ մը նիհար եմ, քանի որ ուտեմ նէ, կրնամ կոր ուտել, բայց metabolism-ս քիչ մը սխալ է, I mean, պէտք չունիմ ամէն ինչ բացատրել, բայց այսինքն, բայց այն ատեն անկողինին վրայ շատ դժուար է որ ուտէի պիլեմ, քանի որ սիրտս կը խառնուէր, դեռ կը խառնուի այսօր, բայց այնքան չէ։ So, շատ փորձութիւններու մէջ անցայ, թէ ես, թէ ծնողքս։ Յետոյ օր մը, 4 տարի առաջ, ասի անկողինին վրան էր, Աստուած ինծի ըսաւ, քեզի կը կանչեմ կոր, որ խաղաղութիւն ունենաս եւ, you know, աս ցաւերուդ մէջ ըսաւ, որ հնազանդութիւն կը կանչեմ կոր քեզի, եանի մի կռուիր հետս այլեւս, եանի, եւ ըսաւ, որ պիտի չի հանեմ աս փորձութիւնը կեանքէդ։ Ինչպէս որ երեք անգամ Պօղոս առաքեալը աղօթեց, որ այդ փորձութիւնը Աստուած հանէ իրմէ, բայց Աստուած ըսաւ, որ պիտի չի հանեմ։ Եւ Աստուած ասի ըսաւ նէ, ինծի շատ դժուար բան մըն էր որ ընդունիմ, կրնաս, you know, հասկնալ, you know, փաստաբան կ'ուզէի ըլլալ, անկողինին վրայ ով կ'ուզէ մնալ, I mean, տահա անկողինին վրան եմ, ասկէ վերջ պիտի երթամ երկննամ, you know, 2 ժամ, հասկցար։ Բայց Աստուած սիրտիս վրայ, you know, աշխատաւ եւ փոխեց։ Տարիներ առաւ, բայց ինծի փոխեց եւ ինծի սորվեցուց, you know, իր օրէնքները, որ փորձութիւնը կը ձգէ, որ մեր հաւատքը զօրանայ։ Կամաց կամաց ընդունեցի, որ աս է Աստուծոյ կամքը, կրնամ դեռ կռուիլ, բայց հոս եմ, այսինքն։ Եւ 8 տարի կ'ըլլայ կոր եւ դեռ աս անկողինին վրայ կը պառկիմ ամէն օր, երեք քառորդը ամէն օր անկողինին վրան եմ, դեռ գլուխս կը դառնայ կոր, բայց Աստուած ինծի կը պաշտպանէ, ամէն օր ուժ կու տայ, որ նստիմ, ասանկ բաներ ընեմ, իր գործը ընեմ, եւ ուրախութիւն կու տայ, կատակ կու տայ, կը տեսնես կոր ժպտուն եմ, եանի Աստուած ինծի կը քաջալերէ կոր, որ մի տխրիր ամէն օր։ Հիմա մէկ հատ ալ կարեւոր բան մը կայ, որ պէտք է պատմեմ, չեմ գիտեր հարցում ունիս առաջ, որ Մէկ հարցում, գիտես, ընդհանրապէս, որքան ատենը մէյ մը Աստուծոյ կ'աղաղակէիր քու վիշտիդ համար, քու grief-իդ համար։ Թէպէտեւ քեզի ըսաւ, քեզի խաղաղութիւն պիտի տամ, քեզի ասոր մէջէն պիտի անցնեմ, կրակի մէջէն պիտի անցնեմ։ Այո, ամէն մարդ իր կարգին կ'անցնի, բայց որ քու պարագայիդ, որ շարունակ պառկած ես, ինչպէս, որքան ատենը մէյ մը ետ կու գար ատ յարձակումը, ատ միտքերը։ Oh, I mean, Կարինէ, եանի կ'ամչնամ կոր ըսելու, որ ամէն օր կռիւ մըն էր սիրտիս մէջ, մինչեւ, եանի աս վերջին տարին կրցայ բոլորովին, ինչպէս կ'ըսեն հայերէնով, surrender։ Եանի յանձնել, յանձնեցի։ Աստուծոյ յանձնեցի։ Եանի, բայց maybe, you know, 4 տարի մը առաւ։ Եանի վեր վար էր, հաւատքս զօրաւոր, յետոյ օր մը կու լամ։ Յետոյ հաւատքս զօրաւոր, յետոյ օր մը կու լամ։ Եանի շատ վեր վար էր, բայց Աստուած ինծի չի ձգեց։ Եանի թէ խաղաղութիւնը տուաւ, բայց թէ մարդ եմ, you know, սիրտիս մէջ, you know, կռիւ մը ունէի, բայց Աստուած աշխատաւ վրաս եւ կամաց կամաց, you know, finally, you know, ինչպէս կ'ըսեն, եանի վերջը վերջ, վերջապէս Աստուծոյ, աս վերջին, եանի մէկ տարին կը զգամ կոր, որ սիրտս բացուած է իրեն եւ խաղաղութիւն ունիմ, եանի կը տեսնես կոր երեսիս վրայ։ Այո, այո։ Այո, ես չեմ գիտեր գալիքը դուն ինչի մասին պիտի ըսես, բայց երբ որ, գիտես, սիրելի քոյրեր եւ եղբայրներ, մի քանի անգամներ, թերեւս շատ կարճ, Լարային հետ խօսակցութիւն ունեցայ, եւ ամէն անգամ Լարային ոճը ուրախ, ձայնը ուրախ, եւ երբ որ նստեցայ մատի թուղթ առի, որ իրեն հարցումներ պատրաստեմ, ընդհանրապէս պէս անձը խօսի նէ միտքս հարցումներ կու տայ, շատ կը զարմանաս, Լարա, երեք-չորս անգամ նոյն հարցումը գրած եմ, որ կ'ուզեմ ըսել, ինչպէս կրցած ես տխրութեանդ մէջ ուրախ ըլլալ։ Աման, Կարինէ, այո, ատ հարցումը շատ կարեւոր է եւ Աստուած քեզի տուաւ, յայտնի է, քանի որ ան է մէկ, ինչպէս կ'ըսեն lesson հայերէնի մէջ։ Դաս, դասը։ Oh, ատ դասը Աստուած ինծի հազար անգամ սիրտիս մէջ դրած է, որ դուն իմ ուրախութիւնս պիտի առնես, պիտի չի տխրիս, եւ Պօղոս առաքեալը կ'ըսէ հազար անգամ նոր, ինչպէս է, ինչ է բառը New Testament, նոր, իշտէ New Testament-ին մէջ Պօղոս առաքեալը հազար անգամ կ'ըսէ, որ պիտի, you know, sorrowful but rejoicing, ինչպէս կ'ըսեն հայերէնի մէջ։ Տխրութեան մէջ ենք, բայց ուրախ ենք։ Այո, եանի երեկ կը կարդայի կոր անկողինիս մէջ, եանի Պօղոս առաքեալ որքան ըսաւ, որ Աստուած մեզի կը կանչէ, որ աս կրակներուն մէջ, աս փորձութեաններուն մէջ իմ ուրախութիւնս պիտի առնէք, եանի նուէր մըն է ձեզի կու տամ կոր, եւ պէտք է առնէք, չէք կրնար տխրիլ եւ լալ ամբողջ օրը։ Ամեն։ Եւ անոր համար ինծի համար կռիւ մըն էր, քանի որ իմ կամքս կ'ուզէի կոր իմ կեանքիս։ Յետոյ իրեն յանձնեցի նէ, որ okay, ով Տէր, քու կամքդ թող ըլլայ, անոր վրայ իր ուրախութիւնը իրական վրաս, ինչ կ'ըսեն, Ամեն, եկաւ։ Եւ գիտես, Լարա, ընդհանրապէս մարդիկ կ'ուրախանան, երբ որ յաջողութիւն մը ունենան։ Մարդիկ կ'ուրախանան տարբեր առիթներով, իրենց մէջ ուրախութիւն, joy կու գայ։ Բայց քու պարագայիդ Տէրը սորվեցուց, որ ճշմարիտ ուրախութիւնը իր մէջն է։ Եւ ատիկա դուն կ'ապրիս քու կեանքիդ մէջ։ Եանի, Կարինէ, ես մէկն էի, որ Աստուծոյ կը սիրէի միշտ, you know, շատ սէր ունիմ Աստուծոյ դէմ, բայց, or Աստուծոյ դէմ, բայց իր նուէրներն ալ շատ կը սիրէի։ Եանի, կ'ըսեմ կոր, որ միշտ կ'աղօթէի նէ, «Օ, ամուսին բեր, օ, աս գործը տուր, օ, ասանկ»։ Եանի, եւ Աստուած միտքս փոխեց եւ սիրտս փոխեց, որ չէ, աս կեանքը միայն իմ նուէրներուս մասին չէ։ Ես ինքզինքս քեզի պիտի տամ, եւ անի սորվեցայ աս 8 տարին, քանի որ ուրիշ բան մը պիտի պատմեմ հիմա, որ Աստուած ինծի նուէր մը տուաւ աս փորձութեան մէջ, բայց, well, պատմեմ առաջ չըսեմ, so, Աստուած ինծի մեծ նուէր մը տուաւ, ըսի, ինծի երիտասարդ մը բերաւ, եւ անունը Մատթէոս էր, you know, անգլերէնի մէջ Matt կ'ըսեն, excuse me, Matt կ'ըսեն։ Matt-ը ինձմէ 4 տարի մեծ էր եւ իմ եկեղեցիէս էր։ Եւ ընկեր էինք տարիներ առաջ եւ մեր երիտասարդներուն պատուելին էր, իրենց կը քաջալերէր, կը քարոզէր։ Եւ Մատթէոսը սկսաւ ինծի այցելել, okay, երբ որ անկողինին վրայ, you know, մամայիս կանչեց, ըսաւ, «Կրնա՞մ աղջիկիդ այցելել, որ just քաջալերեմ իրեն, you know, 1 ժամ»։ Եւ քանի որ ինքն ալ, ասոր մտիկ ըրէք, ինքն ալ նոր cancer, ինչպէս կ'ըսեն, diagnose եղեր էր։ Ախտանշանուած, ախտանշան ունեցած էր քաղցկեղի։ Հա, կը ներէք, հայերէնս շատ զօրաւոր չէ։ Դե շատ, շատ լաւ է, շատ, շատ լաւ է։ Yeah, նոր cancer եղեր էր եւ շատ փորձութիւններու մէջ անցած էր ինքը։ Իր մանկութիւնին մէջ արդէն մէկ անգամ cancer ունէր։ Եւ Աստուած իրեն բժշկեց, բայց հիմա 20 տարի յետոյ, 38 տարեկանին նորէն cancer մը եկաւ վրայ։ Ուրեմն Մատթէոսը ինծի կ'այցելէր, անգամ ամէն 2 ամիս կը կանչէր, յետոյ տեղ մը եկաւ, որ սկսաւ աւելի այցելելու ընկերի պէս։ Եւ ես պառկած, you know, էի անկողինին մէջ եւ ինքը քովս կը նստէր եւ միասին կը խօսէինք, որ ինչու Աստուած կու տայ աս բոլոր փորձութիւնները, ինչ է օգուտը, you know, կրնանք մը յարատեւել, ասանկ բաներ։ Ես իրեն իմ վրէժ կ'ըսեն, anger կ'ըսեն, ինչ կ'ըսեն, Բարկութիւնդ, հա, բարկութիւնդ։ Կը պատմէի իրեն, որ ինչու Աստուծոյ դէմ, you know, սիրտս կը ցաւի կոր, որ ինչու Աստուած ինծի աս բոլոր բաները կը ձգէ կոր։ Եւ շատ խոշ բան մը եղաւ աս բոլոր, you know, վիզիտաները ըսեմ կամ ինչ ըսեմ, որ հեչ չէինք ակնկալեր կոր, բայց աս վիճակներուն մէջ մէկ անգամէն զգացինք, որ իրարու դէմ սէր ունէինք։ Եւ շատ տարօրինակ բան մըն էր, քանի որ չես կրնար գրել աս պատմութիւնը, եանի այնքան որ հաճելի էր, միայն Աստուած կրնար գրել աս պատմութիւնը։ Եւ անոր վրայ աղօթեցինք, Կարինէ, Աստուծոյ, որ շարունակենք աս, you know, կամ ոչ, եանի քու կամքդ է կամ ոչ։ Եւ քանի որ Մաթը կը մեռնէր կոր, այսինքն, միամին դեռ ուժ ունէր, Աստուած իրեն ուժ կու տար կոր, բայց cancer ունէր, հասկցար, եւ Աստուած մեզի պատասխանեց մեր աղօթքին եւ քաջալերեց, որ ըսաւ, որ աս նուէրը մեզի տուած էր, որ վայելենք մեր փորձութիւններուն մէջ։ So, ասի քու հարցումիդ կու գայ, որ առաջ ինծի հարցուցիր, որ ինչպէս կրցար ուրախ ըլլալ աս փորձութեաններուն մէջ, Աստուած ինծի օգնեց, քանի որ Աստուած ինծի Մատթէոսին տուաւ, որ մէկ լոյս մը ունենամ։ Աս բոլոր փորձութիւններուն մէջ ինծի մէկ հատ նուէր մը տուաւ, շատ մեծ։ Եւ ըսաւ, որ, you know, եւ անոր վրայ 1 տարի յետոյ ամուսնացանք եւ ես կրցայ օթօ մտնել շատ դժուարութեամբով, որպէսզի պանդոկ երթայի ամուսնանալու։ Անի ու բոլոր ուրիշ պատմութիւն մըն է, քանի որ օթօ մտնեմ նէ, շատ գէշ խելքս աւելի կը դառնայ, քանի որ կը շարժի կոր, anyway, պէտք չունիմ պատմել ամէն ինչ, բայց եւ մեր ամբողջ եկեղեցին հոն էր, you know, քանի որ բոլորը մեզի կ'աղօթէին եւ պարեցինք, you know, որքան որ կրնայինք, you know, ես եւ տօնեցինք, you know, եւ շատ ուրախ առիթ մըն էր։ Եւ 1 տարի ապրեցանք իրարու հետ Մատթէոսին տունը, մամաս, պապաս ինծի, you know, քշեցին իր տունը եւ շատ լաւ ժամ անցուցինք, հակառակ որ ամէն օր անկողինին վրայ ցաւերով կը պառկէինք քով քովի։ Եւ 1 տարի յետոյ Մատթէոսը մահացաւ, դոկտորները չի կրցան իրեն օգնել, ինչ որ փորձեցինք, Եւ այն ատեն ետ մամայիս տունը եկայ հոս, որ կը տեսնես կոր ինծի։ Եւ Աստուած իմ հետս էր աս բոլոր ատենը, եւ ինծի ըսաւ, որ պէտք է գիրք մը գրես աս բոլոր փորձութիւններուդ վրայ։ Եանի կրնաս երեւակայել աս վիճակս։ Աս ատեն, you know, կը զգայի կոր որ Յոբ կ'ըսեն, you know, the book of Job. Այո, Յոբը։ Yeah, Յոբին պէս, you know, կը զգայի կոր, եանի ուրիշ ինչ պիտի առնես, Աստուած, ինձմէ։ Եանի, you know, ինչ կ'ըսեն, Առողջութիւնդ։ Առողջութիւնս առիր, գործս առիր, հիմա ամուսին տուիր, ետ առիր։ Եանի ե՞րբ պիտի նուէր մը պահեմ, ով Տէր, եանի սիրտս շատ ցաւի մէջ էր նորէն, բայց Աստուած ինծի ըսաւ, որ ինչ կը սորվեցնեմ կոր քեզ 8 տարուայ մէջ, պիտի ուրախութիւնս ունենաս աս փորձութիւններուդ մէջ։ Անոր վրայ ինծի կանչեց, որ գիրք մը գրեմ։ So աս անկողինիս վրայ, եւ ես հեչ, you know, մտածում չունէի, որ գիրք գրեմ։ Ես փաստաբան էի, you know, գրող չէ, I mean, կը սիրեմ գրել, բայց նէ գիրք գրեր էի։ So անոր վրայ աս անկողինիս վրայ մամաս ինծի կը բերէր computer-ը, laptop-ը, 8 ամիս անգլերէնով, you know, գրեցի գիրք մը եւ մէկ հատ ցցնեմ, անգլերէնով է։ Այո։ Անունը «Կրակին մէջ երգելով» է, Singing Through Fire անգլերէնով, եւ Աստուած գիրքիս միջոցաւ շատերուն հիմա 10 ամիս եղաւ կ'օգնէ կոր, որ ինչու փորձութիւններու մէջ կ'անցնին, քանի որ աս 8 տարին Աստուած ինծի որքան փոխեց եւ որքան ինծի համոզեց, որ իր փորձութիւնները լաւ բան մըն է, եանի դժուար է, սխալ մի լսէք, դժուար է, Աստուած կը հասկնայ, երբ ցաւ ունինք, հետերնիս կու լայ, բայց Աստուած չարը բարի կը դարձնէ իր հրաշքներով, եւ մեր թեթեւ եւ ժամանակաւոր նեղութիւնները մեզի համար յաւիտենական փառք մը կը պատրաստեն։ Անոր համար խաղաղութիւն կրնանք ունենալ, Աստուած ինծի անի սորվեցուց 8 տարուայ մէջ, եւ աս գիրքին մէջ բոլոր բացատրեցի, ինչեր Աստուած ինծի սորվեցուց։ Եւ տահա աս անկողինին վրայ ըսի ձեզ, դեռ հոս եմ, եւ աս է իմ վկայութիւնս, առաջ որ հարցումներ հարցնենք, յուսամ, you know, կը քաջալերէ մէկու մը, որ այսօր մտիկ կ'ընէ կոր եւ շատ փորձութեան մէջ է, եանի մէկը, որ օգնութիւն պէտք ունի յարատեւելու, քանի որ ըսեմ կոր ձեզի, ես ալ շատ օգնութիւն պէտք ունէի, Աստուծոյ կ'ըսէի, ինչու, ինչու աս բոլոր բաները կը ձգես կոր, բայց Աստուած միշտ հետս էր, հետս կը խօսէր եւ ինծի հետ չի ձգեց։ Եանի ես այսօր քրիստոնեայ չէի ըլլար, եթէ Աստուած հետս էր, չէ, եթէ Աստուած հետս չէր աս 8 տարին։ Անի զօրաւոր, you know, վկայութիւն մըն է։ Գիտենք, որ Աստուած միշտ հետերնիս է, so։ Եւ նորէն պիտի կրկնեմ, մէկը երբ որ կորուստ կ'ունենայ, damage կ'ունենայ, գործը կը կորսնցնէ կամ որեւէ մէկ կեանքի, ըսենք, ժխտական հանգրուանի մը առջեւ կը գտնուի, առաջին հարցումը որ կ'ըսէ՝ «Աստուած ո՞ւր էր»։ Գիտես, կը սկսին այպանել, բայց քուկը ճիշդ հակառակը եղաւ, դուն ալ աւելի օրէ օր, ալ աւելի Աստուծոյ մօտեցար, եւ քանի որ հնազանդեցար, վստահեցար եւ հաւատացիր իրեն, Աստուած քեզի, օրինակ, ամուսինդ քեզի դիմացդ հանեց, անկէց վերջը մխիթարեց, քեզի քաջալերեց, քեզի իմաստութիւն տուաւ, գիրքդ գրեցիր, եւ իսկապէս, սիրելի քոյրեր եւ եղբայրներ, երբ որ կ'երթաք Amazon-ի վրայ, կը տեսնաք, կը կարդաք իր review-ները, սքանչելի են, տարբեր մարդոց, որքան օրհնութիւն եղած է։ Ես սկսած եմ կարդալու, տակերը գիծ կը քաշեմ եւ համարները մանաւանդ, եւ հիմա ինչպէս որ ըսիր, ուղղակի Հռոմայեցիս 8:28-ը, Romans 8:28, որ ամէն բան բարի գործակից անոնք, որ Աստուած կը սիրեն։ Եթէ դուն, օրինակ, գործիդ մէջ մնայիր, ատքան Աստուծոյ պիտի չի ճանչնայիր։ Գիտես, այսօր դուն աշխարհին շատ մեծ instrument մը, գործիք մը եղած ես Աստուծոյ ձեռքին մէջը, չէ՞, վկայ մը եղած ես, եւ ճշմարիտ է ասիկա, եւ այսօր լսեցինք մենք քեզի։ Շատ շնորհակալ եմ, եանի աչքս լեցուեցաւ, քանի որ մտածես նէ փաստաբան էի եւ հիմա ուրիշ ձեւով վկայութիւն կու տամ կոր, բայց Աստուծոյ փառքին համար։ Եանի իմ բերանս հիմա բարի կը գործածէ կոր, so։ Ամէն, հալելույա, այո, եւ ասիկա անձնապէս սորվեցայ, որ կեանքիս մէջ վերջին 10 տարիներուն ինչ որ բերանէս կեանքի խօսք կը խօսիմ ժխտականին վրայ, ատիկա մեծ փոփոխութիւն կը բերէ։ Փառք Աստուծոյ, պիտի ուզէի քիչ մը աւելի գիրքին մասին մեզի խօսիս, Լարա։ Հաճիս։ Այո, եանի հոս ցուցնեմ նորէն, նայ, որքան ամիս գոյները որոշեցի, ինչ Շատ կ'ուզես, գեղեցիկ է, Աստուած, cover-ն ալ։ Աստուած ինծի որքան օգնեց եւ կարմիր շատ կը սիրեմ։ Եանի շատ, ինչպէս ըսեմ, գիտեմ, որ Աստուած ինծի կանչեց, որ ուրիշներուն օգնեմ, եանի ինչ որ ես սորված եմ, հիմա ուրիշները, որ ցաւ ունին, ինչպէս կ'ըսեն chronically ill հայերէնի մէջ։ Քրոնիկ հիւանդութիւնն է, որ չ'երթար, կարծեմ, մարմինիդ վրայ կը մնայ։ Այո, հիմա շատեր, որ անանկ հիւանդութիւններ ունին, ինծի պէս կարդացած են եւ ինծի, you know, email ղրկած են, որ «Ախ, աս գիրքդ ինծի որքան օգնեց», եւ աս բոլորը չեմ ըսեր կոր, որ ինծի գովէք կամ ուրախանաք։ No, Եանի կ'ըսեմ կոր, որ օրինակ թող ըլլայ ձեզի, որ եթէ Աստուած ձգէ փորձութեան մէջ մնաս, միշտ քեզի պիտի գործածէ հետո։ Ասի հետ չէի գիտեր, որ եանի պարապ տեղ Աստուած չի ձգեր մենք փորձութիւնի մէջ մտնենք, եանի միշտ բարի պիտի դարձնէ, ինչպէս որ կը տեսնես կոր գիրքս, եանի այդ բոլոր տարիները անկողնին վրայ, որ հեչ չէի կրնար քալել, հեչ կը մտածէի, որ Աստուած պիտի կանչէ ինծի, որ գիրք մը գրեմ, որ ուրիշներուն օգնեմ, ուրիշներուն լոյս ըլլայ, ուրիշներուն ցաւերուն մէջ իրենց սիրտը խաղաղութիւն բերեմ Աստուծոյ միջոցաւ, եանի շատ կը տեսնէք կոր, որ Աստուած ինչպէս սատանան մէկ, you know, ինչ է բառը, նպատակ մը ունի, բայց Աստուած բարի նպատակ մը ունի։ So Ամեն։ Անոր վստահիքն է, սիրտը ցաւին է, չես հոն մնար, կրնաս ետ սիրտիդ խօսիլ, որ no, պիտի հոս չի մնամ, հոս պիտի չի մնամ, պիտի ուրախանամ նորէն Աստուծոյ մէջ։ Այսինքն, մէկ խօսքով օրինակ մըն ես, որ մէկը ինչ որ տկարութիւն ունի, պատճառաբանութիւն պէտք չէ բռնէ, կամ մարդիկ որ կ'ըսեն՝ «Ժամանակ չունիմ ասինչ բան ընելու», ահաւասիկ, եթէ անձ մը կ'ուզէ բան մը ընել, եւ անպայման Աստուած իրեն պիտի օգնէ։ Այո, եւ գիտես, Պօղոս առաքեալը ըսաւ, որ ես երբ տկար եմ, այն ատեն ես զօրաւոր եմ։ Եանի մեր աշխարհը կ'ըսէ՝ «Չէ, չէ, չէ, զօրաւորները գործ, you know, ամէն ինչ լաւ է, նէ հիւանդութիւն ունին, նէ բան ունին», եւ այդ բաները գէշ չեն, չեմ ուզեր սխալ խօսիլ, բայց եթէ Աստուած ձգէ կեանքիդ մէջ, որ մէկ տկարութիւն մը մնայ տեղ մը, անիկա պէտք է մտածենք, որ զօրութիւն է, քանի որ Աստուծոյ վրայ կը յենինք կոր, կը ստիպէ, որ Աստուծոյ վրայ յենիս։ Հասկցա՞ր ինչ կ'ըսեմ կոր։ Անշուշտ, Իր ուժը կու գայ վրանիս։ So, եանի Պօղոս առաքեալը ըսաւ, որ պէտք է շատ նեղութիւններու միջոցաւ Աստուծոյ արքայութիւնը մտնենք։ That's Acts 14:22. I don't know հայերէնով ինչպէս կ'ըսեն։ Եւ սիրեցի գիրքիդ մէջ, գիտես, երբ որ մենք Սուրբ Գիրքը կը կարդանք, սիրեցի գիրքիդ մէջ, երբ որ համարներով է, որ ամէնը գրած ես, որքան աւելի ճշմարիտ եւ գործնական դարձան այդ համարները քու գիրքիդ, կեանքիդ էջերուն մէջ։ Այո, I mean, ասոր մտիկ ըրէ, Կարինէ, ես հեչ չէի յիշած, որ տեղ մը կայ Սուրբ Գիրքին մէջ, որ Յիսուս պապան կ'ըսէ, որ եթէ մէկը կ'ուզէ ինծի հետեւիլ, թող ուրանայ իր անձը, ամէն օր խաչը վերցնել եւ ինծի հետեւի։ Եանի մեծնալով է, you know, պզտիկ ենք նէ, you know, չեն ըսեր մեզի եկեղեցին մէջ, որ խաչերնիս վեր պիտ հանեն, եւ չեմ ուզեր, you know, բան մը չեմ ըսեր կոր եկեղեցին դէմ, այսինքն, you know, ինչ պիտ սորվեցնեն չոճուխները, չեմ ուզեր վախցնել չոճուխներուն, բայց անանկ չենք մեծցած, even հայերս, եանի կ'ուզենք նուէրները կ'ուզենք, զօրութիւն կ'ուզենք, ուրախութիւն կ'ուզենք, you know, բայց Աստուած ամենուս տարբեր, տարբեր խաչեր պատրաստած է, ասի շատ դժուար բան մըն է, բայց պիտի ընդունինք, որ խաչեր պատրաստած է իր կամքով, որ մեզի փոխէ աս կեանքին մէջ, եւ պիտի հնազանդինք անոր, չէ նէ ամբողջ օրը կը կռուինք իրեն հետ, you know, իր հետ, you know, ինչպէս ես ըրի, մինչեւ Աստուած ինծի հնազանդութիւնի բերաւ։ Ամեն։ Եւ քու շուրջիններդ, ասենք, ծնողքդ, այո, քրիստոնեայ ընտանիք են, կամ քու ազգականներդ, շրջանակդ, վստահ քուկին հաւատքդ տեսնալով եւ յարատեւ աշխատանքդ, ստեղծագործութիւններդ տեսնալով, որ հիմա պիտի անդրադառնամ, որքան դուն լաւ օրինակ եղած ես իրենց համար։ Շատ, I mean, Կ'ըսեմ որ քեզի, միայն Աստուած ինծի բռնած է։ Եանի եթէ ինքը ինծի չէր բռնած աս 8 տարին, եանի Աստուած չընէ, ես հոս չէի ըլլար, այսինքն իրեն համար հոս խօսիլ կամ, կը հասկնաս ինչ կ'ըսեմ, որ եանի ինքը ինծի բռնած է, ես բան մը չեմ ըրած, ինչպէս կ'ըսեն հայերէնով, իր grace-ը, շնորհքը։ Իր շնորհքով հոս եմ, աս գիրքը չէր գրուեր առանց իր շնորհքին, քանի որ ինքն էր, որ սիրտս փոխեց, ես հեչ չեմ կրնար ընել, գիտեմ ինքզինքս, քանի որ աս տարիներով ինքզինքիս ճանչցայ եւ շատ բաներ կան, որ շատ գեղեցիկ չեն, բայց Աստուած համբերութիւն ունէր հետս եւ ան է, որ մեզի կը հանդարտեցնէ, քանի որ եթէ Աստուած իմ հետս էր 8 տարի, գիտեմ, որ ով որ մտիկ կ'ընէ կոր հոս, հաճիս գիտցէք, որ Աստուած հեչ, ինչպէս կ'ըսեն, ձեզի give up պիտի չընէ, ձեզի պիտի չի յանձնուի Աստուած մեզմէ։ Yeah, yeah. Կը պրպտէի website-ին վրայ քու մասիդ եւ հանդիպեցայ տիկին Լուրջիկին։ Կ'ուզե՞ս մեզի ատ տիկին Լուրջիկի մասին խօսիլ։ Okay, ասի ալ պիտի չի հաւատաք։ No, բայց ասիկա փաստ է, որ Աստուած իրական ինծի կ'ըսէ կոր, որ պիտի ուրախ ըլլաս աս փորձութիւններուդ մէջ եւ ձեզի ալ դաս մը թող ըլլայ։ Երբ որ Մատթէոսը մեռաւ, մէկ ամիս վերջ աս անկողինին վրան էի, կու լամ։ Եանի ինչու ասանկ եղաւ, Աստուած ինծի, you know, կը հասկնաք։ Անոր վրայ Լարա, չենք կրնար հասկնալ, չենք ուզեր հասկնալ։ No, no. Անի միայն դուն ես, որ կրնաս հասկնալ։ Thank you. But անոր ատ օրը կը յիշեմ, աս Instagram-ը բացի, գիտես, որ երիտասարդները կը գործածեն, եւ ընկերս բան մը գրած էր իր պատմութիւնին վրայ, գրեր էր, quote մըն էր, I don't know, quote, վկայ, ինչ կ'ըսեն, quote կ'ըսեն կամ, գրուեր էր, որ կրնանք ուրախութիւն ունենալ, երբ որ տխրութիւն ունինք։ Եւ միտքէս ըսի, որ ախ, Աստուած հետս կը խօսիս կոր, գիտեմ կոր, որ նորէն ինծի հետս կը խօսիս կոր։ Գիտես ինչպէս սիրտիդ մէջ բան մը կը տեսնես։ Ամէն օր չըլլար, բայց գիտես երբ քեզի, you know, սիրտիդ վրայ բան մը կը դնէ կոր, անոր վրայ գիտցայ, որ ինծի կ'ըսէր կոր, որ կը հասկնամ, որ, you know, ցաւալի բան մըն է ասի, կը կարօտնաս կոր Մատթէոսին, բայց կ'ուզեմ ուրախութիւն ունենաս նորէն։ Անոր վրայ խելքիս մէջ, քանի որ խենթ եմ կէս, գաղափար մը եկաւ, որ comedy ընեմ, ինչպէս բացատրեմ հայերէնով, եանի կատակերգութիւն։ Հա, կատակերգութիւն, քանի որ ես թատրոն կ'ըսեն, acting, ինչպէս կ'ըսեն, մեծցայ, երգերով թատրոն կ'ընէի, հա, շատ կատակասէր եմ, եւ պապայիս ատ իրիկունը կատակ մը ըրի հայկական, անոր վրայ միտքս եկաւ, որ ասանկ skit-եր ընեմ, ինչպէս կ'ըսեն skit, պզտիկ տրամախօսութիւն կամ հա, պզտիկ տրամախօսութիւններ, comedy-ներ, անոր վրայ սկսայ, մէկ իրիկուն պառկեցայ աս գաղափարին վրայ, յետոյ ըսի, okay, Աստուած, վաղը առտու պիտի սկսիմ։ Ելայ, քամերաս առջեւս դրի, սկսայ կատակներ ընելու, իբրեւ թէ մեծ մամա եմ ծեր, իբրեւ թէ երիտասարդ եմ, կը գանգատիմ մամայիս, իբրեւ թէ ճաշը անհամ է, կնիկները իրարու վրայ դէմ կը խօսին, եանի քիչ մը, եանի հայերու վրայ կը խնդայի, բայց բարի ձեւով, եանի ես ալ հայ եմ, եանի մեր մթնոլորտին, ինչպէս բացատրեմ, եանի մեր ազգին վրայ բարի ձեւով կատակներ ըրի, եւ մէկ անգամէն տեսայ, որ բոլոր հայերը Facebook, Instagram կը խնդան կոր, you know, ամէն կատակներուս վրայ, եւ ինծի ասի կրնաս երեւակայել ուրախութիւն բերաւ։ So իրիկունը կու լայի, յետոյ, you know, յետոյ during the day, յետոյ օրուան ընթացքին։ Հա, աս բաները կ'ընէի եւ ուրախութիւն կը բերէր թէ ինծի, թէ Մատթէոսին մամային պապային, թէ իմ մամայիս պապայիս։ So կը տեսնէք կոր, որ Աստուած մեզի ուրախութիւն տուաւ։ Widow ինչպէս կ'ըսեն։ Այրի, այրի կին, հա, այրի էի, բայց յետոյ մէկ անգամէն կոմեդիան եղայ։ Եանի, I don't know, comedian ինչպէս կ'ըսեն։ Wow, այո, կատակերգակ։ Այսինք, հա, Աստուած նորէն չարը բարի դարձուց։ Իմ ատ արցունքներս, օ, verse մը կայ Սուրբ Գիրքին մէջ կ'ըսէ, he will give you joy for ashes or a crown, or no, that's not Այո, Եսայիա 61-ին մէջ, որ մոխիրի տեղ ուրախութիւն պիտի տայ եւ Yeah, իշտէ, Իւղով պիտի օծէ, այո։ I mean, ասի ամբողջ Սուրբ Գիրքին վրայ մէջն է։ Եանի Աստուած միշտ մեր տխրութիւնները վերջը վերջ պիտի դարձնէ բարիի եւ ուրախութիւնի եւ կը տեսնէք որ կեանքիս մէջ։ Ամէն եւ ամէն եւ ամէն եւ հալելույա։ Փառք Աստուծոյ քեզի համար իսկապէս։ Կրնան ժողովուրդը փնտռել քեզի եւ գտնալ Google-ի մէջ, բայց ես հոս պիտի չի կենամ միայն Տիկին Լուրջիկով, որովհետեւ սկսած ես նոյնիսկ broadcast-ներ ընել, հաղորդումներ ընել։ Անոր մասին ալ կ'ուզես մեզի ըսել։ Այո, շատ շնորհակալ եմ, Կարինէ, որ ան ալ բերիր։ Աստուած աս գիրքս գրեցին է, մի քանի ամիս հետո, ասանկ սիրտիս մէջ, օ, ես podcast-ներու վրայ սկսայ խօսիլ, որ գիրքս, you know, ամերիկացիներուն, yeah, advertise ընեմ։ Անոր վրայ օր մը մէկ անգամէն just վրաս, նորէն Աստուած գիտէ հետս խօսիլ, you know, իր ոչխարներուն գիտէ խօսիլ։ Եւ սիրտիս վրայ բան մը եկաւ, որ արդեօք ես ալ ընեմ, Աստուած կը կանչէ մը, որ արդեօք որ ես իմ սորվածներս ուրիշներուն օգնեմ։ Եւ գիտցայ, you know, որ Աստուած ատ դուռը կը բանար կոր եւ իմ podcast-ս սկսայ եւ Singing Through Fire, you know, կրակներուն մէջ երգելով, կը տեսնէք կոր ետեւս, you know, ինչպէս աս սենեակս զարդարեր եմ, որ իմ podcast-ս ընեմ, եւ անոնք որ կ'ուզեն մտիկ ընել, անգլերէնով է, քարոզ կ'ընեմ, եւ շատ, ինչպէս կ'ըսեն, guest, ուրիշներուն ալ կը բերեմ։ Հա, ինչպէս Կարինէն ինծի հարցում կը հարցնէ կոր, ես իրենց հարցում կը հարցնեմ, եւ միայն անոնք որ Աստուած իրենց ոչ ըսեր է աղօթքներուն, եանի միայն անանկ մարդոց, եւ ամէննիս ունինք բան մը որ Աստուած ոչ ըսած է կամ համբեր է կամ, կը հասկնաք ինչ կ'ըսեմ կոր, բայց անոնք շատ ցաւալի պատմութիւններ, բայց Աստուած իրենց ուրախութիւն տուեր է, անանկ վկայութիւններ կը դնեմ իմ podcast-իս վրայ, so ուզէք նէ հաճիս մտիկ ըրէք, ձեզի կը քաջալերէ շատ։ Yeah։ Վստահ, փառք Աստուծոյ։ So, անկողինի մէջն ես, բայց անկողինի մէջ չես, ստեղծագործած ես քուկին ուժերովդ, քուկին պայմաններովդ, եւ իսկապէս կեանքդ Աստուծոյ յանձնած ես, եւ Տէրն ալ կը գործածէ քեզի անոր համար։ Գիտես, չենք սպասեր որ կատարեալ ըլլանք, չենք սպասեր որ ամէն բան լաւ գիտնանք, կ'ընենք ինչ որ կրնանք ընել եւ ինչպէս որ ըսիր ատ համարին մէջ, մեր տկարութեան մէջ Աստուած մեր զօրութիւնն է։ Միայն մէկ երկու հարցում թերեւս մնաց ինծի հարցնելի, գալով պիտի վերադառնամ քուկին ամուսինիդ Մեթին։ Ինքը միայն հովիւ եղած էր, հովիւ էր։ Չէ, չէ, so seminary degree չունէր, just ինքը այնքան խելացի էր, շատ խելացի մէկն էր, PhD ունէր, ինչպէս կ'ըսեն։ Ատի ես ալ չեմ գիտեր։ Հա, եանի, ինչպէս կ'ըսեն, եանի թէ college գնաց, թէ graduate school գնաց, որ բան սորվի, engineering, եւ եանի chemistry կ'ընէր, ինչպէս կ'ըսեն հայերէնի մէջ, չեմ գիտեր, բայց Քիմիաբանութիւն, chemistry։ Yeah, եանի դոկտոր, օ, դոկտոր էր, եանի doctorate ունէր, եւ so շատ խելացի մէկն էր եւ so միայն պատուելիութիւն չէր ըներ, այսինքն։ Եւ իր հաւատքը, եանի Կարինէ, չես հաւատար, երբ որ ինծի, երբ որ նոր ծանօթացայ իրեն, երբ որ անկողինիս վրայ, you know, կու գար ինծի կը քաջալերէր, կ'ըսէի, աս մարդը ո՞վ է, եանի ինչպէս աս հաւատքը ունի, երբ որ cancer-ի մէջ, եանի ատ վիճակներով կ'ըսէր, եթէ Աստուած ինծի առնէ, կ'առնէ, եանի ես կը վստահիմ իրեն, եանի ինչ եւ երեսը խաղաղութեան մը, խաղաղութիւն մը կը ներես, որ անանկ կը զարմանաս։ Եւ ինքը իմ հաւատքս փոխեց, կ'ըսեմ որ Աստուած իրեն հրաշքի պէս բերաւ, you know, սենեակիս մէջ, եանի կատակ մը ունիմ մամայիս, պապայիս, կ'ըսեմ, յուսամ ամօթ չէ, բայց կ'ըսեմ որ անկողինին մէջէն փեսայ մը ճարեցի։ Եանի այսինքն որ Աստուած Ասիկա յաջորդ գիրքիդ վերնագիրը դիր։ Եանի Աստուած միայն կրնայ գրել աս պատմութիւնը, որ ինչ հրաշքներով եւ եւ Մատթէոսին կնիք տուաւ Աստուած իր փորձութիւններուն մէջ, ես իրեն ալ ուրախութիւն էի։ Ինքը ինծի օգնեց, ես ալ իրեն ուրախութիւն բերի։ Միասին կ'երգէինք, ինքը flute կը նուագէր, գիտես, ինչպէս կ'ըսեն հայերէնի մէջ, ջութակ կ'ըսեն։ Ինքը, no, ջութակը violin է։ Ինչպէս կ'ըսեն flute, չեմ գիտեր, բայց, Սրինգ։ Չէ, ատ որ հայերէնով դուդուկ կ'ըսեն, գիտեմ։ Դուդուկ, դուդուկի պէս, yeah, դուդուկի պէս բան մը կը նուագէր, ես ալ ջութակ կը նուագէի, միասին, you know, Աստուծոյ կը, you know, պաշտէինք, եանի ինչեր եղան ատ մէկ տարին, որ ամուսնացած էինք, հակառակ որ, you know, կը հանգչէինք ամբողջ օրը, բայց Աստուած օգնեց, որ YouTube channel մը բանանք, որ, եւ անունը The Silverman Show դրինք։ Եւ իր քարոզները, որ ինչպէս փորձութեան մէջ կրնանք յարատեւել, անոնք դրինք, յետոյ իմ երգերս դրինք, ես jazz շատ կը սիրեմ, so jazz, վեր կ'ելլէի, կ'երգէի, յետոյ ետ կ'երկննայի, եանի չես հաւատար, Աստուած ամէն օր մեզի ուժ տուաւ, որ մեր սիրած բաները ընենք իր փառքին համար, եւ just որ օրինակ մը ըլլայ մեր եկեղեցին, որ կրնաք ուրախ ըլլալ քանսերի մէջ, անկողինի վրայ, եանի ասի միայն Աստուած կրնայ կրել։ Ամէն։ Ամէն։ Ինչպէս որ համարին մէջ կ'ըսէ Պօղոս առաքեալ, ապրիլը ինծի շահ է, մեռնիլն ալ, այսինքն կեանքով եւ մահով, ես, քու ամուսինդ Մեթը, Տէրոջը նուիրուած էր իրեն կեանքը։ Օ, այո, եանի եւ ատ վերջին 9 շաբաթը, Կարինէ, շատ ցաւելի էր, քանի որ hospice-ը սկսանք, գիտես, ատ որ եթէ իրական կը մեռնիս կոր, քանի որ տեղ մը եկաւ, որ յայտնի էր, որ դոկտորները ըսին, որ այլեւս չենք կրնար քեզի օգնել, ամէն ինչ փորձեցինք, անոր վրայ Մեթը ըսաւ, ելաւ, you know, պիտի աս վերջի 9 շաբաթը չէր կրնար կոր ուտել, Կարինէ, 9 շաբաթ չի կերաւ։ Եւ մարմինը նիհարնալով, նիհարնալով, եանի սիրտդ կը ցաւի, բայց ատ ամբողջ ատենը թէ երիտասարդներուն քարոզեց, մեր տունը եկան, իրենց վերջին քարոզ մը տուաւ, եանի երեսին վրայ ուրախութիւնը, որ ես կը յաղթեմ կոր ասի, ես ուրախ եմ, որ Աստուծոյ պիտի տեսնեմ երեք շաբաթէն կամ երբ որ, you know, մեռնիմ, եանի հեչ վախ պիլեմ չունէր, եանի հաւատալի բան մը չէր, որ աս երիտասարդը այնքան ուրախ էր, որ, եանի մեռնելը պիլեմ մեռնիլ չէր։ Եւ Սուրբ Գիրքը կ'ըսէ, չէ՞, Յիսուսը ըսաւ, որ եթէ մէկը ինծի հաւատայ, եթէ մեռնի, թէ պիտի չի մեռնի։ It's John 11:25։ Քանի որ Աստուած, you know, յարութիւն առաւ, թէ մենք ալ պիտի չի մեռնինք, եւ անի մեր յոյսն է։ Եւ մէկ հատ ալ բան մը կ'ուզեմ ըսել, առաջ որ վերջանանք։ Աստուած աս նիւթը ինծի տուաւ մի քանի անգամ, Romans 8:17, որ կ'ըսէ, եթէ Աստուծոյ չարչարանքներուն կը մասնակցինք, իր փառքին ալ պիտի մասնակցինք։ Աս փորձութիւնները, ինչպէս կ'ըսեն, pointless չեն։ Պարապի չեն, պարապի չանցնիր։ Չեն, պարապի չեն։ Ամէն ինչ պիտի դարձուի, երբ որ յարութիւն առնենք, պիտի ինքը նորէն բարի պիտի փոխէ։ Հիմա չենք կրնար, խելքերնիս չի կրնար հասկնալ, ինչպէս լաւ է, որ աս երիտասարդը մեռնի, ինչպէս լաւ է, որ Լարան իր, you know, ամուսինը կորսնցնէ, ինչպէս լաւ է, որ Լարան անկողին մնայ աս երիտասարդը, բայց Աստուած կ'ըսէ, որ ինծի վստահիքն է, ես հրաշքներ պիտի ընեմ, որ միայն յարութիւն, կամ միայն, ինչպէս կ'ըսեն, միայն վերջը պիտի գիտնաք։ Ամէն։ Եւ իրապէս, ոչ մէկ ծառայութիւն, ոչ մէկ գործ, ոչ մէկ աղօթք, ոչ մէկ բան, որ Տէրոջը համար կ'ընենք, անիկա մենք կը մոռնանք, բայց Տէրը չի մոռնար։ Եւ նոյնիսկ բաներ, որ, այսինքն, ինչպէս օրինակ, մը հիմա խօսած ատենդ միտքս եկաւ, գիտես, երբ որ Յիսուս 5000-ը կերակրեց, վերջաւորութեան հաշուեցին եւ տեսան 12 կողով հաց կար եւ հինգ ձուկ կար, մնացած էր, եթէ գումարը շիտակ կ'ըսեմ։ Այսինքն հաշուուած էր, նոյնիսկ աւելցուկները հաշուուած էին։ Մերին կեանքին մէջն ալ, ինչ որ կ'ընենք, ինչ որ ըրած ենք, Յիսուսը հաշուած է եւ ատիկա պարապի պիտի չերթայ։ Այո, եւ մէկ հատ ալ բան մը պիտի ըսեմ անոր վրայ։ Աստուած ինծի ուրիշ, ինչպէս կ'ըսեն verse, Համար, համար։ Ուրիշ, օ, հա, ուրիշ համար մը տուաւ։ Գիտէք, այդ համարը, it's, I think, Matthew 25:29, 25:29, Մատթէոս 25:29 է կարծեմ, կ'ըսէ, որ ամէն ինչ որ դուք կը ձգէք ինծի համար, եթէ կին, եթէ ամուսին, եթէ չոճուխ, եթէ տուն, եթէ դրամ, ինծի համար ձգէք նէ, ես ձեզի, in the resurrection, ի՞նչ կ'ըսեն, Յարութիւն, յարութիւն։ Յարութիւնի մէջ 100 անգամ ետ պիտի տամ։ Յաւիտենականութեան մէջ։ Պիտի կարդամ։ Մատթէոս 25 ըսիր։ 25:29 կարծեմ։ Okay, կ'ըսէ. «Վասն զի ամէն ունեցողին պիտի տրուի ու պիտի աւելնայ, եւ չունեցողին ունեցածն ալ անկէ պիտի առնուի»։ Թերեւս, okay, մենք բանը հասկցանք։ Հա, արդեօք սխալ մէկ հատն է, Հոգ չէ, հոգ չէ։ Կարեւորը իմաստը շատ հասկանալի է։ Yeah. So, անիկա ատ գաղափարը շատ կ'օգնէ մեզի քրիստոնեաներ, քանի որ գիտենք, որ եթէ հեչ բան մը Աստուած մեզի կանչէ նէ, որ իրեն տանք, Աստուած մեզի ետ պիտի տայ յարութիւնի մէջ։ Եանի չենք կրնար հասկնալ ինչպէս, եւ հիմա խելքերնիս պզտիկ է։ Գիտես, Աստուծոյ կամքը ո՞վ կրնայ հասկնալ, Սուրբ Գիրքը կ'ըսէ, բայց եթէ հաւատք ունենանք նէ։ Այո, այո, անպայման։ Շնորհակալ եմ, Լարա, յուսամ լաւ ես, մինչ որ հիմա նստած ես։ Այո, ըսէ։ Գտայ, չեմ գիտեր, it's Matthew, or sorry, it's Mark 10:30, but anyway, կարեւոր չէ։ Okay, քանի որ սկսանք, շարունակենք։ Ուրեմն Մարկոս, Մարկոս 10:30, 10:30։ Շատ լաւ։ Որ կ'ըսէ, որ պիտի չառնէ հարիւրապատիկ հիմա, այս ատենս տուներ ու եղբայրներ եւ քոյրեր ու մայրեր եւ որդիներ ու արտեր հալածանքներու հետ եւ գալու աշխարհի մէջ յաւիտենական կեանքը։ Ամէն։ Ամէն։ Որտեւ ինչ, այո, ինչ որ ըսիր, յաւիտենական կեանքի մէջ ամէնը ինչ որ ըրած ենք, հոն պիտի գտնանք։ Լարա, ունի՞ս վերջին խօսք մը ըսելիք, թէպէտեւ ամէն բան մեզի յստակօրէն ըսիր, բայց ունի՞ս խօսք մը բոլոր անոնք, որոնք քրոնիկ հիւանդութեան մէջ են, նեղութիւններու մէջ են, չպատասխանուած աղօթքներու մէջ առջեւ են, ի՞նչ ունիս իրենց խօսելիք, թէպէտեւ կեանքդ ամէն քաջալերանք էր, բայց վերջին խօսք մը կամ համար մը, որ եթէ կ'ուզես ըսել։ Գիտես, կ'ուզեմ սիրտս խօսիլ, որ կը հասկնամ որքան ցաւալի վիճակներու մէջ մարդիկ կ'անցնին։ Եանի մէկը կրնայ ըլլալ մտիկ կ'ընէ կոր հիմա, կ'ըսէ կոր որ, եանի, okay, ասի բոլորը ամէն լաւ է, բայց ես դեռ ցաւի մէջ եմ։ Եւ կ'ուզեմ անոր ով է նէ ըսել, որ ես ալ զգացած եմ ատ զգացումը, եանի մի կարծեր որ առանձին ես, եւ բայց կ'ուզեմ գիտնաս որ եթէ կը զգաս կոր որ Աստուած հետը չէ, քանի որ շատ ատեններ կային անկողինին վրայ, որ, you know, շատ դժուար ատեններէ անցած եմ։ Եանի կ'ըսէի, «Ո՞ւր ես, Աստուած», բայց հիմա ետ նայելով գիտեմ որ միշտ հետս էր, երբ որ, you know, even կ'ըսեմ որ նոյնիսկ, նոյնիսկ երբ որ ես չէի զգար կոր իրեն, ինքը հոն էր։ So կ'ուզեմ քաջալերել մէկուն, որ այսօր գիտնայ որ Աստուած հետդ է։ Don't give up, ինչպէս կ'ըսեն, մի յանձնուիր, մի յանձնուիր։ Մի յանձնուիր, Աստուած հետդ է եւ պիտի ուժ բերէ, հեչ չես գիտեր ուրկէ ուր նուէր կ'ելլէ, նայէ իմ պատմութիւնս։ Եանի ես անկողինի վրայ հեչ կ'երազէի, որ թէ գիրք պիտի գրէի, թէ ամուսին պիտի ունենայի։ Կարծեցի, որ կեանքս վերջացած էր։ So, հաճիս յիշէ, որ Աստուծոյ նուէրները եւ շնորհքը հեչ չի վերջանար։ Միշտ նոր գիրք մը կը գրէ կոր կեանքիդ մէջ, just պիտի համբերես, քիչ մըն ալ համբերէ։ Ամէն։ Շատ քաջալերական էր, շատ շնորհակալ եմ, Լարա, Տէրոջը քով անկարելի բան չկայ, որքան որ բժիշկները քեզի իրենց նեգատիվ ժխտական ռիփորթները քեզի տուին, բայց ինչ որ թշնամին քու մարմնիդ փորձեց դպնալ, սակայն չյաջողեցաւ քու հոգիդ գողնալ, քու սիրտդ գողնալ Տէրոջմէն։ Եւ ատիկա այսօր մեծ վկայութիւն մըն ես մեր բոլորին։ Քեզի յաջողութիւն կը մաղթենք եւ անհամբեր եմ յաջորդ ծրագիրը, որ Աստուած յանկարծ քու դիմացդ պիտի հանէ, ինչպէս գիրքը, ինչպէս Մեթը, ինչպէս Տիկին Լուրջիկը, broadcast-ը, հոն չի մնար, քանի որ դուն պատրաստ ես, Տէրը նորանոր, ըսենք, դուռեր քեզի պիտի բանայ։ Տէրը օրհնէ քու ծնողքիդ, Տէրը զօրացնէ քու ծնողքիդ, փառք Աստուծոյ իրենց համար, որ քեզի շատ լաւ հոգ կը տանին, քոյրիկիդ։ Եւ, սիրելի քոյրեր եւ եղբայրներ, կը խնդրեմ ձեզմէ, որ աղօթէք Քլարային համար։ Կը խնդրեմ, որ տարածէք այս բաժնեկցութիւնը, վստահ եմ, որ շատեր անձեր ու շատ օգտակար պիտի ըլլան, եւ աղօթեցէք հռչակելով իր մարմնի կատարեալ բժշկութիւնը, կատարեալ բժշկութիւնը։ Տէրը, երբ որ բան մը կը սկսի, կէս չի ձգեր եւ կը շարունակէ, եւ անկարելի բան չկայ իրեն համար։ Շնորհակալ եմ, Լարա, քեզի եւ բարի շաբաթավերջ բոլորիդ։ Շատ մերսի։ Ճաշեր։